39 kan theih zungzal mi te kha ruat ṭin thazaang la ṭi ṭhan hna u si tiah kan sawm hna. Mathai thawngṭha dal 20 le dal hnihnak 37 in 39. Jesuh nih cun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si. A hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Moses nawlbia vialte le profet hna cawnnak vialte cu hi nawlbia pahnih chungah hin an i khumh dih tiah a ti. Hmunkhat cu Paul nih Korin Khrihfabu i biakam thar rian a ṭuantu hna a timi chung kha si lai. Korin kuat hnihnak, dal thumnak, caang hnihnak le caang thumnak kha si lai. Cun caang ruknak te kha si lai. Korin kuat hnihnak, dal thumnak, caang hnih in caang thum, caang ruknak te kha char in ka vun rel lai. Kan cakenmi cu nanmah kha pei nan si cu. Kan lungthin chungah mi vialte hngalh awk le rel awk in ṭialmi cu. Hi ca a ṭialtu cu Khrih kha a si i kannih hi a phortu ah a kan hmanmi kan si. Cu ca cu lung cungah cahang in ṭialmi si loin minung lungthin cungah a nungmi Pathian Thlarau nih a ṭialmi a si. Caangruknak biakam thar rian a kan ṭuanter khotu cu cu Pathian cu a si. Cu biakam thar chung i a ummi cu ṭialmi nawlbia kha si loin thlarau tu kha a si. Ṭialmi nawlbia nih cun thihnak kha a chuahpi, sihmanhsehlaw thlarau nih cun nunnak kha a chuahpi. Amen. Hi Baibal caang hnih he chirhchan in ka vun zoh duhmi cu Exodus chung i kan hmuhmi nawlbia pahra kha si lai. Exodus chung i kan hmuhmi nawlbia pahra kha si lai. Bawipa Pathian a lianngan bikmi nih hin minung hi a rak ser i cu minung nangmah le keimah a kan sermi cu pehtlaih a rak i tim. Pehtlaih ding kha a rak i thim. Cucu zeitindah a kan pehtlaih ti si ahcun biakam ser in a kan pehtlaih. Cu a sermi biakam cu tuzing ah kan pastor nih a kan cawnpiakmi kha a si ko. A ṭha taktak. Keimah zong nih tampi chimchap a hau ti lo. Fiang tuk in a kan cawnpiakmi kha a si. Biakam ser in a kan pehtlaih i cu biakam chungah cun hi biakamnak chungah hin nan nung lai nan him lai timi chungah tuah awk phung tete kha rak kan pek. Cu a kan tuah piakmi a kan pekmi phung cu cu chung i kan um kan nun a si ahcun biakam ser i a pehtlaihmi minung kha kan him kan dam i kan hna ngam. Sihmanhsehlaw cu biakamnak chung i kan um lo i a kan pekmi phung chung i kan nun lo paoh ah khan kan him lo i kan dam lo i kan hna ngam lo. Nihin ni ah hin zumtu tampi Khrihfa a simi tampi nih Khrihfa si hi re a thei tuk, tha ba tuk a timi kan um. Hi tluk i tha a nem bikmi, zaang nem bik i zulhmi phung tete, hi tluk i a sunglawi bikmi, hi tluk i nun a simi, nunnak taktak a simi chung i nun kha rethei a si, thaba a si timi mino kan si ah, fale kan fanu fapa kan si ah kan um cang. I hi kong hi nihin ah vun char le vun ruat ṭi ṭhan hna u selaw. Lianngan bik a simi van le vawlei a sertu, a cung le a chung ummi no vialte cungah nawl ngeitu, kannih a ka ser, a kan ser i, nangmah aan ser i, nangmah he hrimhrim khan, keimah he pe hrimhrim in pehtlaih te kha a rak i thim i, biakam ser i a kan pehtlaitu, cu chungah nunzia zong a kan cawnpiaktu Bawipa chung i nunnak ah hin zeitluk in dah tha dam i a him i, thaizing ah zeihmanh theih khawhmi ngei hlah hmanh usih. Thaizing ah zei kan ton lai ti hi pakhat hmanh hngal hlah hmanh usih. Thaizing hi zeitindah ka ton lai ti hngalh khawhnak thluachuah kan pekmi kan sinak kha nihin ah hin ruat ṭi ṭhan hna usih tiah kan sawm hna. Cu biakamnak cu ṭialmi biakamnak Sinai tlang ah Moses kha a rak pekmi ṭialmi biakamnak kha a si. Cu biakamnak ah a huapmi cu nawlbia pahra chungah kan hmuh. Cu chungah zeidah a rak kan cawnpiak ti si ahcun Kan hngalh zungzal mi te kha si ko. Pakhatnak cu Bawipa na Pathian kha, Bawipa na Pathian, keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo ti kha si. Bawipa Pathian kha pakhatnak nan chia lai ti si ko. Bawi kha biakam sari pehtlaihtu Bawipa Pathian kha pakhatnak ah nan chiah lai. Keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo timi Bawipa Pathian le minung kan i pehtlaihnak ah kan tuah awk a simi thil pakhat kha a rak kan pek. Nihin ah hin Bawipa Pathian cu ka biak ko. Bawipa Pathian cu pakhatnak ah ka chiah ti khi fawi tein chim khawh a fawi te. Sihmanhsehlaw kan thinlung le kan nunnak le kan sining nih Bawipa Pathian kha zeitluk in dah aa hlat ti kha kan hngal kho ti lo. Vawleicung thil sining nih a kan fenh hluahmah. Tilian fen in a kan fen, aho hmanh nih kan pa kho ti lo, kan sining hmanh khi kan i hngal kho ti lo. Nihin i kan tonmi thil hi zei ruang ah dah kan ton ti zong kan i hngal ti lo. Nihin ah kan fanu kan fapa cung i a tlungmi thil hi zei ruang ah dah hi thil hi a tlun ti hmanh i cheknak, ruahnak caan kan ngei ti lo. Cu chungah cu a nungmi kan si. A si ah Bawipa Pathian pakhatnak chiah cu zeidah a si? Bawipa Pathian pakhatnak chiah cu zeidah a si? Bawipa Pathian lawnglawng biak cu zeidah a si? Timi kongah German pa a simi biaknak lei remh ṭhantu a simi Martin Luther nih a rak chimmi cu na thinlung te nih a tlaihchan bikmi thil kha na Pathian cu a si ti. Nihin ni ah kan thinlung nih a tlaihchan bikmi thil hi zeidah a si ti kha a biapi cang. Na thinlung nih a tlaihchan bikmi, na dawt bikmi kha na nupi a si sual ah, na pasal a si sual ah, na fanu na fapa an si zongah, hi vawlei cung thilri a si zongah, chawva a si zongah, cucu na Pathian ah na rak i ser diam ko ee ti. Kha kong ah khan Bawi Jesuh Khrih zong nih fak taktak in a rak chim. Ahohmanh a fanu a fapa si ah a hlawi kaltak lomi cu ka zultu an si kho lo ti tiangin fak taktak in a rak chim. Kha a chimnak kha zeidah a si ti cun a zultu si a duhmi pa mirum pa he an i tonnak ah khan si. Cucu ka tuah dih kha kha ka tlinh dih a ti. A si ah atu ah zeidah a ti tikah na ngeihmi vialte kha va zuar law rak ka zul a ti tikah a tlaihchanmi thil te kha thlah a rak fial tikah khan a siang ti lo i ngaihchia mithmai chia ngai in a rak kal tak. Kha bantuk kha minung kan nunnak ah kan i hngalh lo kar ah khin Khrihfa ka si, Pathian a zummi ka si, Pathian pakhatnak a chiami ka si ko kan ti lio te ah hin Bawipa Pathian a rak i hlat ngaingai i tlaihchan tukmi thil te kha kan Pathian a rak i ser i cucu kan rak hngalh lo, kan rak hngal lo, kan hngal lomi thil chung i a rak chuakmi thil ṭhalo vialte nih fanu fapa nunnak a rak uk dih i Pathian he nifa kan i hlat cuahmah mi kha rak hngalh khawh lo chan ah khan hin kan um. Cu ruangah Khrihfa si hi a har tuk ee, zumtu a si hi a har tuk ee timi zong kha a rak chuahnak kha si. Siasal zeihmanh an i ser lai lo a ti ṭhan. Siasal sernak kong zongah cu kan vun chimmi he aa pehtlaimi a si. Lungthin nih a tlaihchan bikmi kha nan siasal a rak si ko e ti si ko. Niku 2019-20 ah khan Myanmar Idol timi kha a rak chuak. Tikhan vote kha an pek hna i phaisa kha tam tuk an pek hna i an fan pawl nih khan motor te hna kha an cawk piak hna. Kawlram in ka naunu te nih a rak ka chawnh i kha bantuk kong kha a rak ruah. Fan pawl nih Esther Dawt Chin Sung kha a fan pawl nih khan idol i aa zohmi nih motor an cawk piak ti si ko. Ziah Esther Dawt Chin Sung cu motor cu nan cawk piak. Nifa nan ca thla an cam piak i innkip an lengtu hna nan pastor te kha rak cawk piak hna ka tu. Ziah cu amah cu nan cawk piak ka hei ti. O aa khat ve lo cu ka u ti khi si. Kan hngalh lo kar te ah khin zeidah a biapi ah kan chiah i zei hi dah kan zuan hnawh i zei ah hin dah kan i pumpek ti hmanh ruahnak caan ngei ti lo in nihin ni ah hin mi vialte hi siasal siasal ah kan rak i sermi thil kong hin ruat ti loin nunnak caan khi a rak phan. Cucu Pathian le minung kan i pehtlaihnak ah Bawipa Pathian nih hin ralrinnak a rak kan pekmi an si. Pakhatnak nan ka chia lai, siasal dang nan i ser lai lo. Cun a sau tuk i a tawinak te tu kha Bawipa nan Pathian min ningcang loin nan hmang hlah u ti kha a si ṭhan. Bawipa Pathian min hi ningcang loin hmang hlah u. Nihin ni ah hin Bawipa Pathian min ningcang lo i kan hmannak hi a tam taktak. Mit hmuh in siseh, hmuh lo in siseh, hna theih khawh phun in siseh, hna theih khawh lo phun in siseh, ningcang lo i kan hmannak hi a tam taktak. A hlei khun in Hollywood star kan zoh hna a si ahcun Bawipa Pathian min hi an hman tuk ning hi sihmanhsehlaw an hman ning le an hman nak hmun le an hmannak konglam kha Bawipa Pathian nih a kan duhpiakmi le a kan tinhpiakmi aa hlat tuk kha mino nih a hlei khun in an theih ko lai. Ningcang lo in kan hman taktak. Khua chel ahcun thangṭhatnak bia hmenh khi kan nunnak ah thangṭhatnak zeihmanh um loin rak chim thluahmah kha si ko. Ka hawipa pakhat hoi hna cu thawngṭha kan chim i Bible siang na khat cu bia cang khat a vun chim hallelujah, bia cang khat a chim hallelujah, bia cang khat a chim hallelujah. Voi tam tuk kha a chim i a rak ṭum. Mah kha kha zei dah si a tam tuk na chim i bia na chimmi hmenh khi khi distraction khi a pek dih dawk zei dah si ti biachim awk vun thei ti lo paoh khin ka bia pehnak ka hman is ko hun cu ti man tuk te hna khi a rak si. Zeidah a sullam siseh, Hallelujah timi cu nunnak chung i a chuakmi Bawipa kan thangṭhat na cungah kan lawm timi thangṭhatnak bia, Bawipa cu thangṭhat siseh timi nun khua ruah ruah kan nunnak ah Bawipa zeitluk in dah a ṭhat. Nihin ni ah leidip in hi ka sining a ka cawitu, kha ka sining in hi ram ṭhapi ah ka chiatu, ka rat lio ah zal khat te ka rak phan na nihin ni ah rel cawk lo thluachuah thil ṭha, inn ṭha lo ṭha, hnipuan fan ei rel cawk lo, phanat ka den den cawk lo, a ka petu Bawipa, oh hallelujah ti thangṭhat ding miphun khi a rak si. Kha bantuk kha ningcang lo pi kan chim kan relmi bia zong hi a rak tam taktak. Pathian zaangfahnak in kan ti kan pehmi bia hi an rak ṭha lo taktak. Pathian nih a ka dawt i ka ti kan pehmi bia hi an rak ṭha lo taktak. Kha kha nanmah tein rak i check cio si. Bawipa tu nih kan fianter hram ko seh. Kan nunnak ah hin tangdornak pakhat hmanh um lo Pathian zaangfahnak in kei cu ti kan chimmi bia kha mi hna lut ti lomi, mi lung ah lut lomi bia a tam tuk. Cu ruang cu Pathian min hi ningcang lo in hmang hlah u timi kha kan i pehtlaihnak han a rak biapi tuk te lai hi tiah biakam sertu Bawipa nih a kan pekmi kha a si. Cun Sabbath Sabbath ni kha philh hlah u, Bawipa ca va hmang u timi dinhnak caan ṭha te zong kha rak kan pek. Sabbath timi cu dinh ni ti si. Sabbath kha va hmang u ti zong kha dinhnak caan ṭha te a kan pek. Bawipa Pathian hrimhrim nih khan thil kha a ser hna i niruk ni ah amah muisam keng in cu bantukin biakam pehtlaih in ka pehtlaih lai a timi minung he a ser hnu ah nisarih ni ah aa din rak i din u timi te kha kan cawnpiak. Nihin ni ah hin din a thiam ti lomi zumtu hmanh hi kan rak um cang. Zarhpi ni a thawh ṭhan ni ni sunglawi ni hmanh kha hmang siang loin din a thiam ti lomi zumtu kan um cang. Cu ruangah dinh hi zumtu nih Bawipa Pathian he kan i pehtlaih tik hin dinh nan rak thiam a hau te lai hi keimah zong ka rak i din timi a kan hmuhsak. Dinh a thiam lomi zumtu cu khoika dah kan i din tawn ti si ahcun sizung ah kan i din ko cu. Sizung ah sabat kan la cang. Kan duh lomi rawl kan ei cang. Kan duh lomi minung he kan i tong hna. Kan i hngilh lio zong he a kan hlau i a kan chun i a kan zohtu he kan i tong hna. Kan duhmi minung vialte kan i tong kho ti lo. Cu ruangah sabat hi zumtu a simi nih Pathian he aa pehtlaimi Bawipa Pathian minung hna nih nan rak hman thiam lai timi kha kan cawnpiak. Hi pali hi Bawipa Pathian pakhatnak chia siasal i ser lo, a min kha ningcang lo in hman lo, Sabbath hman. Hi phun li hi Bawipa Pathian le minung kan i pehtlaihnak kong khan nawlbia, ṭialmi nawlbia kha rak kan pek. Cu hnu ah a dang paruk a vun chap ṭhanmi cu minung le minung kan i pehtlaihnak kong kha si cang. Minung le minung hi nan rak i pehtlai tuk hna lai hi. Tampi nan herh hi, hruaitu nan herh hi, hmuhsaktu nan herh hi, mi point nan herh hi, navigator nan herh hi, hihi a si tiah rak kan pek. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Bawipa Pathian nih minung a rak kan ser i hi vawlei ah nunnak caan ṭha a kan pek sin hin chungkhar bak a rak kan chiah. Hi ruat ve hmanh u, a khoi zei hmanh ah chungkhar lo i a chuakmi an um lo. Hringtu nu le pa he a chuakmi kan rak si. Cu chungkhar chungah rak kan chiah tikah chungkhar nan i hram thawknak hi hringtu nu le pa upat hna u. Cucu cuti nan thawk a si ahcun minung le minung nan i pehtlaihnak ah hin nan ngandam lai hi nan him lai ti kha a si ko. Chungkhar i nu le pa upat a thiammi nih cun sianginn ah siate upat an thiam. Rian an ṭuan tikah an rian ṭuanṭi hawi, an rian ngeitu hna upat an thiam. Upat kha an i harh ti lo. Thadam te mi an upat. Chungkhar ah nu le pa upat a thiam lomi nih cun sianginn ah rian an i harh thluahmah. mahmah i Khrihfa si hi a har tuk ee. Midang kha va upat peng a hau. Midang nawl ngaih a hau. Khrihfa si a har ti tu khan a si lomi pi kha vai interpretation kan tuah. Bia kan i leh, kan i hrilhfiah. Nan nu le nan pa ti kha a si ko. Aho an si ruangah, zei an si ruangah, a zei hmanh kha a chim hrimhrim lo. An hringtu na nu le nan pa nan si caah nan upat hna lai ti te kha rak si. Cucu minung le minung kan i pehtlaihnak ah lai nan nawng lai lo timi a rak chim ṭhan. Nihin ah hin nawlbia hi um hlah selaw minung hi kan i that dih ko rua hna lai ka ti. You may not, you shall not timi te khi a rak si ko. Asinain you can, you can kill si ko cu. You shall not timi te khi rak um hlah selaw minung hi mah mi pa thil khi ka herh tha, mah mi nu thil khi ka herh tha, mah mi nu tlangval pa khi ka uar tha, mah mi pa nungak uar minung hi zeitluk in dah vengtu um loin kan rak nun hi ṭih a nun hnga. Cu ruangah thil pakhat khat na minung hawi na minung hawi nu hawi pa sin i thil pakhat na duh tukmi a um sual te lai pakhat khat a si lai i hi kong ah hin nangmah le nangmah cung zongah pakhat khat hi a si te lai i hi kong ah hin zeidah minung cung i kan ruahnak minung le minung kan i pehtlaihnak hin lai na nong lai lo mi na that lai lo timi te kha pehtlaihnak ah nan rak herh tuk te lai tiah a rak kan pek chihmi a si. Vacung pa duh siseh, nupi cung nu duh siseh, nan tuah lai lo a ti. Hihi a fawi tukmi thil si. A fawi tukmi thil si. Cu ruangah hihi nan tuah lai lo timi vennak bia te kha kan pek. Kha ruah lo pin, ruah lo pin pakhat nu i a nupi, pakhat pa a nupi kha ka uar sual cang. Tikah vengtu bia te nih khan ka nunnak ah rian ṭuan ti lo ti ko usih. Kha kha ka hna in ka theihmi si ko. Sihmanhsehlaw ka nunnak ah rian a ṭuan ti lo tikah hmual ngei ti lo. Ah, Khrihfa si har tuk ee. Hawi dang nih an tuak lo ṭung. Zeidah a poi? Hika ram ah Australia ah kum hra kan um ṭi cang um a har tuk. Zeidah a poi? Ti bantuk i ruah ah Khrihfa si a har tuk i ti ṭhan. Kha bantuk khan mah te khan bia kha kan rak i hrilhfiah dih i hihi zohhmanh u law zeitluk i a zia ṭha bikmi nu a zia ṭha bikmi pa timi hmanh nih innchungkhar ah hi kong kan vun ton ah hin cun ngaihthiam a har taktak. Zeitluk a zia ṭha bikmi pa hmanh nih ka nupi midang pa he an i duh timi ngaihthiam cu a har taktak ko lai. Zeitluk zia ṭhami nu zong nih hi cu aa harh taktak lai. Khakha minung kan nunnak ah rak tuah khawh lo phun a si ruangah Bawipa Pathian nih vennak caah a rak kan pekmi bia kha an si. Cun nan fir lai lo a ti ṭhan. Duhfah hakkauhnak he a rak nung a rak ṭhang laimi minung kan si tikah khan minung le minung kan i pehtlaih tikah hin nan fir lai lo kha rak biapi tuk. Thil te khi ka vun duh. Minung a simi paoh nih cun thil duh kan hmang. Pastor ka si ai pat tiah thil duh hmang lomi kan si ti lo. Pastor ka si atu ah kaa chawlehnak ah phaisa thongkhat ka hmuh. Duk ti ka thung ka thinlung i a chuakmi cu lak kha si ko. Asinatein nan fir lai lo timi thinlung ah nunnak ah catlap a rak ṭialmi bia te nih ka nunnak rian a ṭuan tik cun aw a ṭha lo lak i aho ta dah a si biakinn hmai ah ka hmuh ti ap ṭhan kha bantuk te kha a rak si. Fir lai lo timi hi um hlah selaw duhmi paoh te khi ka te khin thil ka duh ti lak i fiar minung nunnak ah kha kha a rak fawi tukmi si tuah a fawi tukmi si. Cu ruangah kan him ti lai lo vennak caah a rak chimi bia kha an si. Nan minung hawi cungah tette ding lo nan si lai lo timi te kha a rak chap ṭhan. Cucu minung hawi sin i tuahmi kha a rak si. Tette ding lo si cu a fawi tuk cu. Tette ding lo si hi a fawi tuk hringhran a hlei khun in kan upat kan ṭihzah mi hna cungah khin tette ding lo si khi a fawi tuk. Zei kan rel huaha lo mi hna sinah cun zeizong hin kan va ruat lo. Sianginn hi ka kai tawn. Sianginn ka kai tawn i khua ka hnut caan a um. Assignment a kan tuahmi ka dih lo caan um. Khi bantuk ah khin ka thinlung i duk a rak chuakmi cu ah ka professor hi zeitindah ka hlen lai, zeitindah excuse ka pek lai. Lih lawng te khi a rak chuak ko. Lih lawng te khi a rak chuak. Kha khan tette ding lo na si lai lo. Aw dinnak bawi a simi Khrih Jesuh nih ka nunnak uk cang. Khrih thlarau ka chungah a nung cang. Kha a nungmi nih khan kha vialte lung i a chuakmi te kha thinlung ah luhter ti lo i tuahsernak ah khan a va lang ti lo. Aw tiah a rak ka ṭhumh ṭhan i Ka chim ka duh tawn lomi a sining pi khan ka chim ṭhan tawn. Sihmanhsehlaw kha chungah khan ngaihthiamnak a rak um ṭhiamṭhiam i theihthiamnak a rak um ṭhiamṭhiam i thluachuah tu hmanh khi a rak um deuh. Cu ruangah zumtu si a har tuk lih chim ngah lo timi kha kannih nih cun kanmah vengtu kanmah himnak caah pekmi si ti kan rak hmuh khawh lo tikah khan hna hnawhtu khingrit thilrit ti khin kan rak hmuh tu kha rak si. Cucu minung hawi he pehtlaihnak ah a biapi taktak caah nan innpa kha nan nan innpa inn kha nan innpa thilri kha nan mit a thi lai lo ti zong kha a vun chap. Mitthi timi cu a fawi tuk si. Kan hawinu kan hawipa nih kan uarmi thil ṭha te an i hruk hmanh ah kan mitthi cu. Siloah muidawh tuk sining ṭha tuk kan hmun hmanh ah kan mitthi. Khakha minung nin minung chungin a rak chuak tawnmi thil kha an si. Cu bantuk nawlbia pahra cu ṭialmi in a rak kan pek. Kha ṭialmi nawlbia pahra hi zoh hna hmanh u silaw ahodah pakua hi cu ka buar lo i pakhat te hi ka buar a timi kan um kho men. Paul nih cucu aa khat ko ee ti. Panga kha na tuah lo i panga na tuah zong ah khan dihlak he khan aa khat a ti. Aa khatmi chungah kan rak si. Nawlbia kan zohnak tu ah hin Joel kan John Calvin timi biaknak lei remṭhantu hruaitu pa nih hihi thlalang an si a ti. Kan i zoh ah hin kan himnak ca, kan ṭhatnak ca, kanmah vennak ca pekmi an si cucu a si. Sihmanhsehlaw kan i zoh tikah hin thlalang bantuk an si, kan tlamtlin lonak tu a kan hmuhtertu thlalang an si ti zong nawlbia kong ah a rak chim. Cucu hihi kan rel tik hna ah hin kan tlamtlin lonak pitu kha kan i hmuhnak thlalang kha si ko. Pathian pakhat i kan chiah lo ning harsatnak fak bik kan ton tikah duk tiah hodah kan fuh? Bawipa Pathian kan fuh ṭung lo. Kan fale zawtfah an ing kan khuk kan i bil i Bawipa damnak kan hal ṭung lo. Sibawi pei kan fuh colh hna kha. Bawipa Pathian pakhatnak ah kan chiah ṭung lo timi a kan hmuhtertu kha an si ko. Siasal i kan rak i sermi thil a tam khawh ning a kan hmuhsaktertu kha an si. A kan hmuhsaktu kha an si. Pathian min ning cang lo i kan hman ning. Khuachel ahcun Pathian min chalh hmanh in lih kan chim ning, chiat kan i ser ning, biakam kan tuah ning, kha vialte a kan hmuhtertu kha an rak si. Khuachel ah Sabbath ni te hna din kan hei thiam lo ning, hi Bawipa thawh ṭhan ni tiah Khrihfa hramthawk hna nih zarhpi ni cu Bawipa thawhṭhan ni a si caah hi ni hi zumtu hna kan i ton ni, kan i pumh hi zeidah a si? Kan i pumhmi cu kannih cu Pathian fa kan si ti tette kan khan kha si ko. Hawi hlei kan din kan fel kan ṭhat kha si lo. Pathian fa kan si ti tette kan kan rak khanmi khi a si. Cucu Pathian zong nih a rak kan hmuh tikah aa lawm i a kan bawmh. Pathian fa kan si ti tette kan khan tikah Satan zong nih a rak kan hmuh ve i a rak kan ṭih ve. Cucu Pathian hmaiah siseh, hi vawlei hmaiah siseh, tette kan rak khan khi a si. Zohhmanh u voikhat i pum hlah u, zerh hnih pumnak le zerh thum zerh li aa lem le a kum in pumh lo khawh a si. Bawipa hmaiah siseh, vawlei hmaiah siseh, tette na khan tik lo ahcun, tette na khan ti lo tikah cun zeitluk in dah na nun hi a ṭum chuk lai i na hnangamnak hi um ti lai lo i na ruahchannak hi um ti lai lo i na dup lai i hawi sin na chuah ngam ti lo i Satan hlennak chungah khuaruahhar in ṭemṭawn in na um kha naa theih thluahmah ko lai. Cucu pumh hi a sawsawh a si lo timi te kha tette kan rak khan khi a si. Kanmah lawng kan si ti lo, kha bantuk i tette a rak khan vemi zumtu unau hna he hmunkhat i kan rak chuah tikah cun thazaang a ṭhawng cang. Khrih a pum kha a hliah le caang kan rak si i kan rak tlaih i fek ṭhipṭhep te i a kan tlaitu Khrih pum chungah kannih zong a ṭeng i kan si ve timi tette kan rak khan kha si. Cu ruangah pumh hi a biapi taktak. Zarhpini caan i dinh ni te kan lak i Khrihfabu sin hi kan rak phak i kan i pumh hi a biapi tuk hringhran. Cucu Sabbath ni kan hman thiamnak minung he kan i pehtlaihnak ah kha zeitluk in dah kan tlamtlin lo kha ka chim kha a si ko. Thil kan hmuh hmanh ah kan mitthi a colh, kan duh colh sihmanhsehlaw kha kha hika tiang lawng hi sisehlaw hika i a lut lomi kut tuahnak ah va lang lomi kha si ding tu kha a si. Cucu minung le Pathian kan i pehtlaihnak ah phun li in a tang paruk hi minung le minung kan i pehtlaihnak ah a rak kan pekmi kha an si. Cu vialte cu khoika dah aa fun dih tiah Bawi Jesuh Khrih nih fiang tein a rak kan chimh ṭhan. Bawi Jesuh Khrih nih fiang te a rak kan chimh ṭhan i a kan cawnpiak ṭhan i kha ṭialmi biakamnak kha cu thihnak a chuahtertu biakamnak a rak si tikah Khrih nih a nunnak pek in cu biakamnak cu Paul nih a kan cawnpiak. Korin cakuat nan rel a si ahcun, Rom thawngṭha nan rel a si ahcun kha kong lawng te kha si ko le Galati chung a si ah Cu biakam cu minung lei in khan a rak si kho ti lo i Khrih Jesuh thisen in fehter a rak si ti. Biakam a kan pekmi kha Khrih Jesuh thisen in a rak fehter. Cucu tuzing ah kan relmi kha a si ko. Zeidah a kan pek ṭhan? Ṭialmi biakam kha si ti loin nihin ni ah hin Khrih Jesuh thisen i a rak fehtermi biakamnak chung i a nungmi hna kan nunnak ah cun Korin cakuat chung i kan hmuhmi kha si. Nunnak petu thlarau tu khan kan nunnak ah khan cu biakam cu fehter a si. Cu ruangah cu bantukin nunnak ah nunnak petu thlarau nih kan nunnak ah hmunhma a lak i Pathian nih biakam pek in a rak kan pehtlaihnak te kha kha chungah kan nun i nunnak petu thlarau nih a kan bawmh i Khrih nih a kan fialmi Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak in dihlak na dawt lai ti dawt khawhnak thazaang a kan petu nunnak petu thlarau nih a rak kan hruai a si ahcun nawlbia ngan bik chungah khan him te a nungmi zumtu kan rak sinak kha si ko. Cu bantukin na innpa cu nangmah naa dawt bantuk na dawt lai timi zong kha kan kan zoh tikah hin zeitluk in dah kan si khawh lo timi thlalang tu kha an rak si. Sihmanhsehlaw nunnak petu thlarau nih cun cu biakam cu a rak fehter i kan thinlung chungah a ṭial i ca chungah lungdap chungah ṭialmi ca si ti loin kan thinlung chungah ṭialmi nawlbia kha a rak si. Cu nawlbia cu nunnak petu thlarau nih khan tuah khawhnak thazaang kha a rak kan pek. Bawipa nih a kan pekmi biakamnak kan i pehtlai zungzal lai ti a kan pekmi biakamnak kha Khrih Jesuh thisen in a rak fehter. Cucu a zummi lawng te kan si nihin ni ah. Cu ruangah cun nihin ni ah hin kan nunnak cio ah hin kha nunnak petu thlarau nih hi nawlbia hi a ṭial i cu nawlbia tuah khawhnak dingah lam a kan hruai thazaang a kan pek lawnglawng ah Bawipa Pathian cu lungthin dihlak le ruahnak dihlak le nunnak dihlak in dawt i innpa zong kha kanmah kan i dawt bantukin dawt i cu chungah tuan i kan tlamtlin lonak te kan hmuhtertu nawlbia vialte Moses nawlbia vialte le profet hna cawnpiaknak vialte zong kha hi nawlbia pahnih chungah hin an i khumh dih timi chung i kan nunnak a si ahcun ka dawtmi ka nu le pa hna ka u ka nau hna nunnak hi a him taktak mi khi a si. Nunnak hi a him taktak. Zalong tuk in um khawh a si. A ho ral hmanh ven lo in nun khawh a si ko. A ho hmanh ṭih lo in nun khawh a si ko. A ho cung hmanh ah a ho kong hmanh ah phang lo in ther lo in nun khawh a si. Nannih cu miluat nan si, Khrih chungah miluat nan si a timi chungah khan zalong tein thatdam tein zumtu nun hi Khrihfa nun hi zeitluk in dah a nuamh i zeitluk in dah a ṭhat i zeitluk in dah a him i hi vialte hi kanmah himnak ca, kanmah nunnak ca, kanmah thluachuah ca pei pekmi an si dih hi timi fiannak chungah nun khawh kha rak si. Cu lamte cu zul ko hna u sih. Nihin ni zong han Bawipa nih kan zaangfah sehla pakhat cio kan nunnak ah biakam ser in a kan pehtlaitu Bawipa nawlbia zulh awk phung a kan petu cu zulh awk phung a kan pekmi cu kanmah hrawktu si loin kanmah himnak ca chiatnak ca si loin kanmah ṭhatnak ca a kan pekmi nawlbia cu nawlbia chungah cun thlalang zoh in i zoh in cu nawlbia chungah kan kal khawhnak nunnak petu thlarau nih kannih cu a kan bawmhmi kan si i cu biakam ser i a kan petu Bawipa a biakamnak cu Khrih Jesuh thisen in a fehter cangmi a si. Cu chungah a nungmi kan sinak te hi man ngei tukmi kan sinak hi nifatin kan nunnak ah i kalpi in i nunpi cio ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi kha a si. Ni ni ah kan pawngkam unau hna chungkhar cingla rualchan kan ka hin khua kan sa hna. Tuah awk thil a tampi. Kan ram le kan miphun kong ah kan nih cu lamhla ti rami kan si tikah ram le miphun ca tuah awk thil a tampi. Kha bantuk vialte zong kha na nunnak chung i dawtnak kha a rak nun a si ahcun dawtnak ruang i tuahmi thil ahcun tha ba ti lo. Khakha Bawipa Pathian nih nan i daw lai a rak kan tinak te kha si ko. Nai hrawng ah ka u ka nau hna nih he chet an kan chuan kan vahpi an re thei taktak ka hin kan nau a simi cung Kawi cung nih khan bawi ṭha pa nih khan chun zan din lo motor kan mong piak. Na tha ba ma kan tiah ba lo zei ruangah dawtnak chung a chuahmi si tikah khan a ba ti lo. Kan nau le nih an di an heu khawh ning an kan chuan piak ning an kan pek ning a ho paoh hi ka hawikom nan si ah nan re thei ma ti an re thei bak lo. Zei ruangah dawtnak chung i a rak chuakmi thil kha an si. Cu ruangah hihi a rak kan fialnak kha a si ko. Kan hrampi kha dawtnak a si ahcun re a thei ti lo. Kan i dawt hna a si ah khan cun dawtnak chung i a chuak tikah kan i tuahpiak cang hna. A luangmi thil tu khi an va si. Riah thei ti lo, tha ba ti lo. Kha kha kanmah kan himnak le kanmah kan i lawmhnak le midang zong kan hrawm khawhmi hna kha an si. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih kan rak kan caah rak tuahmi kha si. Pa Pathian nih kan caah a rak kan tuahpiakmi kha si. Dawt hringhren caah a rak tuah tikah khan a rak in khawh dihmi kha rak si. Dawtnak chung i a rak chuakmi caah a si caah khan si. Cu ruangah kan dawt hna bantukin nan i daw ve lai timi a rak kan cawnpiakmi kha kan thadamnak ca, kan lung daihnak ca, kan hnangamnak ca, vawlei cung i kan nun chung caan tawite a kan pekmi kum 50 ma 60 70 chungah hin thadam tein ret thei lo tein nung hna seh ti hi a rak kan duhpiak ca hi vialte hi a kan pekmi an si. Bible kan rel i tuah awk vialte cu e ṭihnung taktak si ti kan rak hmuh sual a si cun hi na hin kha hmuh ning kha Bawipa nih kan thlen piak cang seh. Kha kan hmuh ning kha Bawipa nih kan thlen piak cang seh law hmuh ning aa thlen a si cun ruahnak aa thleng lai. Na ruahnak aa thlen a si cun na lungthin aa thleng lai. Na lungthin aa thlen a si ahcun na tuahsernak kha aa thleng cang lai. Cucu nihin ni ah hika hmun i kan ṭin tikah kan i ṭinpimi si cio seh. Dawtnak chungah a chuakmi thil tuah cu a nuam tuk, tha dam tuk. Hringtu nu le pa a simi kan tampi, fanu fapa kan dawt tuk hna. Fanu fapa kan dawt tuk hna tikah an kan hal lomi thil hmanh kan tuahpiak hna si lo ma. Thil pakhat an kan hal ah pahnih hmanh kan pek hna. A ka fa mi hi a thaw deuh ma, mi hi na duh deuh ma kan ti hna. Kan pek hna. Nu le pa nan kan tuahpiak. Kha kha a si ko. Kan tho, kan va le coffee kan tuahpiak hna. An thiam lo ma coffee ser cu an thiam. Kan dawt hna ruangah kan tuahpiak hna. Ria thei ti lo. Dawtnak ahcun thiam lomi lawng i tuahpiak a si ti lo. An thiam ko mi hmanh kha dawtnak lungthin i kan tuahpiak hna si ahcun a sunglawi tuk cang. Aa hlei khun tuk cang. Dawtnak ahcun halmi lawng pek a si ti lo, hal lomi hmanh kha va pek a si cang. Dawtnak chung i a chuakmi a si ahcun sawm loin khan rat a si cang. Zeitluk in dah an um tha dam. Cu ruangah nan hrampi ah hin Bawipa Jesuh Khrih nih nawlbia ngan cu hi a si ko. Nawlbia ngan cu hi a si ko. Na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak na dawt lai. Cucu dawt khawhnak zong cu nunnak petu thlarau nih nan thinlung ah a ṭial caah lamhlat ah um lo nan tuah khawhmi kha a si ti. Ka tuah khawh lo ti kaa theih paoh ah khan Bawipa ka bawm ko ti hal khawhnak caan ṭha zong kha a rak kan pek. Nihin ni ah kan nun rihmi le hika hmun i kan rak phanhmi hi hal awk i kan rak theih lomi thil te hal i nun thadam te nih phat khua ah a si ah khoika ram a si ah a kan hruainak le a rak kan chiahnak hmun paoh ah hin thadam te le sarem te le nun thadam te nun khawhnak ding ah kan pekmi lawng te an si. Midang ca i va tuah piakmi zong khan an si lo i kanmah ṭhatnak caah an rak si dih timi tu khan i lak hna u si law nun hi tha dam tuk. Bawipa fa ka si, Bawipa pekmi nawlbia chungah, Bawipa fialmi chungah, Bawipa fialmi rian ah, Bawipa khinhmi chungah thadam tein a nungmi ka si. Nun hi a va nuam dah. Dawtnak chungah chuakmi cun biakinn na rak luh hin nangmah tein a herhmi kha na tuah ko lai. Biakinn zungput na luh ah a herhmi te kha nangmah tein na tuah ko lai. Aho hmum hen kha hau ti lai lo. Zei ruangah Bawipa na dawtmi chung i a chuah tikah khan cun fial a hau ti lo i cucu hmutu Bawipa tu nih khan na tuahmi hi Bawipa ca na tuahmi a si a si a titu nih khan na hngalh khawh lo tiang in khan minung hngalhnak a ruah minung ruahnak le hngalhnak a lonh dihtu daih hnangamnak kha rak in pek lai. Thluachuah kha an pek lai, thilri thluachuah zong kha rak in pek lai. Cucu dawtnak chung i a chuakmi thil a vun zultu hna thil cu a si ti zong kha vun chim chap ka duhmi a si. Ka chim khawhmi cu zeihmanh kha a um lo, a tlawm te kha si ko. Sihmanhsehlaw cu chungah cun nangmah ca zongah a rak si ve a si ahcun Bawipa nih thlaw in chuahpiak selaw, keimah ca zongah a rak si ve ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak selaw, kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. WACCC Khrihfabu hruaitu vialte nan cungah ka lawm tuk. Hi tluk i a sunglawimi caan ṭha nan ka pek, nan ka cheuh, hi pulpit te hi nan ka hrawm. Thawngṭha chim kho dingin Bawipa nih thawngṭha chim rian nih a rak ka kawh auhnak te hi a si ko hi timi fehternak caah hika hmun in an rak ka sawmmi a si. Nan dihlak cungah ka lawm tuk i hi hnu hmailei hi Khrihfabu ah Bawipa nih an onh ve hna i caan ṭha an pek hna i hruaitu dirhmun ah an chiah chung hna. Thawngṭha chimtu rian ah an chiah chung hna zong kha Bawipa nih khuaruahhar a thluachuah he Thiang Thlarau ṭhawnnak lam in hruai hna seh. Khrihfabu chung ummi vialte ngakchia bik upa bik tiang nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak cu a thar in tlung ko seh tiah ka bia ka vun donghter i tampi ka lawm.